Hon thamkhiba ikui-kuidana nganbadu hospital da lakle. Mana changlakpada tongbasu leirami. Nganba chaktu thamaga. Mamo, chak sanaba tawbiro. Danirasu pijanaba tawrasi. Nangdi, aidi yumdagi chare. Tongbasu chak semnaba tawrai machagi ama, magi ama. Danilgido ai pijaragi mamo. Haigadrani nangbo. Hainida. Hoi hoi. Nangna khara pijaramo adudi. Hairaga thokre. Ngan ama senu pabu sak pijaba hawi wari su sai ani do. Kari wari no. Nangna ilaglaga haini haibadu ba. Ai mafam mutake. Sida ibai sitkadabane. Adubu ibai mathanda jatkadaba. Mafam amadi nate. Ibai ga jatminagadaba khara yauro. Aduga aigi marup aniga punna chalo. Kaidawbuna chadawribasibo. Ise Nungshiruba. Nganba masak ama tawkre. Angakpa saktam amaga loinana Danielda munna yengi. Karigumba mafamdu hongdokkidaba oirabade Ise Nungshi ibaiga soidana thenglagani. Aduga mana chingnaba ama leibadagi mafam hongdokkiba thoklabadi khangdre. Nganba finglab kadaidano mafamdu aingoda hujikta. Daniel phone du lamduna lauraga kanaduna ama call tawki aduga manada napki. Nakhoi yorglabo. Yukshirakadore danga balabo. Kharatharo. Wahai amani hainira matungda call du thamnakri. Nganba laktaknaba mityeng ama yengduna leibaduda Danielna imanabadu lai. Yukshirakadore. Nganba karimata hairamda adum thokre. Mamanabaduga mabaiga masaksu khangnahandri mafamsu takidri. Daniel pinglap mabaibu kawi. Ibai kaidano ngai kho ibai. Nganba masenupana kauribadu taramda hannasu yenglamda adum thokre. Daniel na wana call tawbani adubu pairakhindri. Daniel mi pairap thonglomda yengduna leihawi. Tongbasu sak saba loiraduna changi. Haima nabai di kadai chakre. Phone nama lakhibane. Adudagi phingna dum thokre. Aba aruba laamani. Mathau sinjabani mati. Chak phajana chahobro. Baba inbiura. Yarni baba. Oi. Machana sarambagi singdo amuk loishinaba tawi. Baba. Nini dubu kamdori jana. Nabai laklungai hanghau yadro. Hangba nang haudre. Karibu tawruni haigene. Mamong nupi oidawduna mangkhibaduda ngawkhrabani mati. Nabaina laklibasisu aina call tawraga kawbani. Aingonda hanglamdaba thabak yamna tawriba base. Nang potha hobaduda hogdoklamdrabaidu. Mapanda amuk thoki ngahaki matung amuk changi. Stool ama tharaga machaki manakta phami. Hipthagiroi jabo. Mapaduna machabu ngakpiduna ningthina hifali. Machagi phaisuk kadu ningthina sembi. Ima leiramlade baba su khara makhai nunghaijagadabani ko. Wathi wasoisi yamna ngangningbra nangbo. Daniel nokpada mangnolei. Nganbadu hospital gate mapanda tholaptuna leptuna lei. Masado yamna ngaingamdabagum hangal handa chatuna lei. Khudangda masanana siriba gari dudasu amu yengli. Tanjanduda manakta gari ama khamjilei. Mana khara handauba nupa ani garidagi kumtharei. Danganba natro. Nganba nupa ani duda munni yengi. Ai nongren khomba. Aduga mana nongpok nganba. Khoi Danielgi marup haibadura. Mane yamba. Oh, noigar satise. Hoi yamba kakhatpiro. Yani, noi mang tharo. Ai gari tharoki. Ahumdu asumna yanaduna gari thauduna lakle. Mafam adu yawrakpada nganba ngai. Asiguma mafam amada magi bemsi lotuna adu wana leibra khali. Napa ani duna mang thaduna sangai adubu kana amata leidabugum tawbaduda ahumdu amambaduda yengnei. Maning maya koisa satuna yengi adagi mamang thongduda ahumdu lakduna so loliba thongdu kaphaiduna manungda changlei. Mathak makha onduna yumduma thibani adubu
jiba panba amata thiba phangde adubu ka amadagi magi bemna siba bracelet ama tattuna taduna leirami masi masak munna khagi nganba tamna khunduna munna yengi aduga magi khongrang pocket hawkhre aduga ahumda tholakle mafam sida leirami haiba simadi khangli moila kani haiba ingit ama phangkhibadagi nungsibu puduna lotkhiba oiramgani nganba maya chiktuna makut khudum tasinduna khangli mapanda tholaktuna gari da kanare mafam adagi tholakle main road yobaga nganba gari du khamduna phone lokthokduna thoigi number duda call tawi off leirami nganba sauna makut khudum tasinduna handle du se aduga gari de speed kana thauduna mayumda halei Daniel ki manakta amuk saludri nahan makhaidi mapandagi thaklaga ngauraga halapani adubu ngasidi mayumda magi kada sangduna kagi thonglo sinkri aduga wine bottle mayam ama puthoraktuna thami aduga hai mahi thakpagum ama ta paikhatle aduga thai ama loikhibaga ama loikhibaga ama phaniyam yam sinkri thaklibado mabuk thanna thaklage khallabagum masado pendaba ma yaukri tombada haizin khibani chak sarakle haina ma chak sakhide danena tamni liba pawdu thaning manduna mama na chak thonglibado ngaingamda ma sumating pangsinduna puduna lakhibani ma halapagi gari makholado mama su taramgani aduna mama do machagi kagi thong mapanda leptuna machabu kawi thong su thilli adubu machanu pado tarasu tasinandri mana pangmami amagum thakfam thokpado adum thaktuna le thoiba tadabrani nangbo sakse chathongnaba tawru laone hai thoiba ngaba mamit uirum nomi hairi ima ho ima palem ima nasase pukpek thale khauri yore aduna karem chaningre ima pukthanna chathur amuk thaklabra ima gi bungo nangbu hidak thakpasi kitang halasiba nangi na tause ima kari haidongno khangdre ima kok saiko ima da kok sabiyo haidi aigi da kok sadai sharu tummaga layo ai karem tawde ko nangi na sanu pangan base siroi sibidau na sana te ko wangang bada hanjin da masanu pada ngasidi ka hina ngawkhra male ngangba lepkhidri simana lemde haiba khandoknaba kok ama palibada madu sizina khidri aigi nupibu thiba phangdaba aigi khuttagi aigi nupibu laktuna puhankhiba pangdaba na jaise laina suyaram mina suyaram aise yamna pangdaba jinda khagne aina mabu nuksiyaba thaba hoina amata su utpunga manate kiyam kuire ma mangkhiba sida ai kari tawba ngamge ngamdena ai karim tawba ngamdena ai kari mayam mangda ai kari nungshi di harga aina nungshi magi dama karim tawba ngamdabase ai nungaiba nate tumbasu yadi khaba saksasin basu yaba nate kamaina yaduno nungshibagine mahabu nungsibagi amusu thangatuna thaksilli uirum laimaida haithaki mamitu uirum nungsi nokmi dada how nungshibi lam yamna helena aina pamdaba thabak yamna tawi ai kapsaraksani lam helar nangna sumaina dadagi nakta lengdana leirandi dada fataba mata tawra yusu thagloi churupsu thagloi nangna yu churup thakli khai aidi nangi nanakta sunglak laoi nisa zarga ngauraga dum lei dadadi nongta imasu yengbide nangkha dadagi manakta lao dada loini yagi imasu yengsinge nisa amatta ju sogloi nangna haiba loini yagi loina be dada nang yaudabase yamna nungaite nang lengdana dadagi nakta leibiyuba leidoine ai dadagi manakta lengdana leidoine napanabu aduk yamna khangba ngamdradi kamai tawdori tha amakha ngaina aina dadadagi lapthokpadi yamna kuibasu natri
Tha amakhaksida aduk thina hongba hongnabro. Saksu thizeli koi sangbado paksade. Samsu yamna sangi nungaiti. Aina haibasi yo. Nang aigi nakta lao. Aduga pumnamak semdoke. Nang ek lakpa mikuptudagi mikup amata pantharoi. Loimuk semdoke. Be hauzi aigi karim wate. Nang khakni walibase. Nang laoba. Mitmangda liplamba be mangki. Nganba mamit khangpang pangli. Phuk hagutuna koi thi. Be kadairige. Be dada yu thaklaroi. Koi su gaglage. Samsu kaklage ba. Imagi manakta su chatlage. Nang khairige ba. Be se tholo. Angawba ole nganba. Mikup khara magi bemna. Manakta laktuna pendabu wa khara hairambadudha ngawkhre. Mana angawba onduna koithi thirabasu magi bemdi thiba phangde. Balcony, washroom, wardrobe, sinthungna thibabu magi bem leiramdre. Nisagi mayayna nganba khonjel hauna kapthorakli. Hainasu khonjel hauna lawi. Leimaida khuru kunduna makhut aniduna ngaktuna mamaiduna nunthaduna kaplibani. Amaromdana thoina nungshibu mafam amada puraga laklabani. Mafam saba amada thamkhre. Napasingduda onsinduna. Aingonda chingnaba miyeng ama yengba hawraklani hawjikti. Aduga khara siksinba mathau tare. Aigi itunga inarakpa saradana. Aduga aigi itung inaraga aigi mari makhong thidoknaba hotnariba nupado athubada masak khangdoraknaba honaro. Matam kuina thadagana. Kayamuk mathawna leibagino. Mana aigi mayokta leibado yengsi. Madam, mafam sidi ngalbana khanglaroidaba natro. Hanagidusu khangloidaba mafamnine. Pautamba ama yaubagini. Kana oirjanune. Aduni aina khangdoraknaba taw hairibasi. Napise masaksi nungshine. Angangsu yamna oiri pambu pamoida. Thoi sauna nupaduda yengduna. Aigi mayokta leirabadi si thokpa tabane. Minungsi pokpagi mathau tadi sida. Mamit khusinaduna. Nangna yamna nungaitragana. Nangsu manungsida leigi haibro. Leijari madam. Adudi wa makha tarakana. Nupadu wa makha tarakindri. Thoingi hak tumina leiroba matungda. Aina pau ama hekpirakpada. Mafam sinnaba tawgadabani. Nganbana aingonda tingnaba mityeng yengba hawraklani hawjikti. Aduna aikoi ilakta leisi. Nupa masa faba mayamdu mangak nomi. Atopa nupa amana. Madam, nganbadi aikoi na phubada makhut hanbasu ngamoi. Aikoi asu amna leiribasidi. Aduna mafam honglomdrasu yabani. Hai gadha. Nganbado nanga magadha natine. Mana safam lanfamda lakbabu wai sangna ikom komna lakadro. Noitani sokadaba. Sokpa laikro. Siba phau yawdoini. Aduna sana sana yazarabo. Ha. Si hai khibadagi tumin tumina lainakre. Thoi phuk hagoli. Ai thokrage. Kuina off thamba yaroi. Thokri thoido. Mathangi numitoni hospital da. Tomba bench da famduna. Mamai nopthaduna makhuda chi ama paiduna tumina lei. Hana kuiri mana aduna leibadu. Mamo. Tomba mamai nokhali mamai mamit pitana ichot chotlaga. Nganba leptuna leirami. Tomba chinbal kangba ngamda nganbada yenglambadagi. Mamaidu amuksa nothakre. Makhol amatasu thoklapti. Kapadi kaplabani tomba. Nganba tamna sangsinduna masu fami aduga. Magi mamogi pambomda makhutna thami. Tomba angang apikpagum makhut anina mamai khungkre. Ahal adugi matawdo yamna nungsi. Iton tona su ure. Phana kuina adumna leiraba matung nganbana. Daniel di hana khanglabajane. Aduine hospital da sasi yandribada. Tomba wahi amata hairakti. Mama, kem dawri. Koi Daniel soidina farakani. Hana gum kanduna mamo ki manakta leikidoini. Kayam kuina muswangani haigine. Kuhiroida kala adabane. Mana adamna hairabasu tomba pakailamgani aduna kapadu phade. Daniel matomda leibado nungairamoi. Changlasi mamo. Isado yengba ngamde. Sina ahanba wahini magi mamogi. Ngarangsu spirali yamna loli. Tapi masadabu yamna toina soli. Siyana pumnaba yaramdre.
ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯏꯅ ꯁꯣꯟꯄꯤꯛꯅ ꯕꯕꯥ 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 ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯗꯅꯦꯜ ꯉꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯚꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯐꯪꯂꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯅꯦꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯊꯛꯀꯦ ꯕꯕꯥ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯤꯡꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯂꯤꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯩ ꯏꯆꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯆꯦꯛꯍꯥꯎꯗꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯩꯔꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯤ ꯗꯥ ꯗꯅꯦꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯐꯔꯕꯣ ꯗꯅꯦꯜ ꯅꯣꯛꯏ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯗꯅꯦꯜ ꯅꯣꯛꯏ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯥꯗꯦꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯩꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯅꯥꯗꯦ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯔꯛꯏ ꯗꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯗꯅꯦꯜ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅꯅꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯃꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯗꯅꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯗꯅꯦꯜ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯨꯗꯅ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯗꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ ꯗꯅꯦꯜ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯗꯦ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯗꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯝꯗꯨꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯗꯅꯦꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯤꯛꯊꯔꯛꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯗꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯥꯜꯂꯛꯏ ꯗꯅꯦꯜ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯡꯊꯔꯛꯏ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯂꯥꯛꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯉꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯗꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯞꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯔꯤꯟꯁꯇꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ ꯗꯅꯦꯜ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯥꯎꯗꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯒꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯍꯪ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯜ ꯃꯆꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ
Khangdabra? Aidi khangi. Hanadi khanglamde. Apambabudi nupi khuding masak phajaba nupi khuding pame. Hanagi wani masina. Adabu nangi hek thengnaba miku. Wa adu makha samdaba nang haudre. Doctor nurse khara mabu check tawba changlakre. Nang haudre tanel magi thamoigi wahaidu mayek sengna phongdokpa. Tanja chade haiduna taibang mapung mana athingba thamlibra. Natraga nangi thamoigi paungdamduna nangi thamoigi asokpada thong thakpa oina thogladi haiduna mabu chingthokpiribra. Daniel mapungninda chingnaduna leire. Amuksu khali hairaroisira phonglaroisira aibu karigumba aina thamoigi wasi khangandana nangu thadoktuna chatkhrabadi amuksu khali simadi ma tasengna pamjade. Isal masana magi nungsibabu masak khangbibabu oiro khangbidababu oiro asengba amakhakti khangningli.